Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hari ini, hari Senin, tanggal 26 September tahun 2022 Masehi, bertepatan dengan tanggal 30 Safar tahun 1440 Hijriah. Umat Islam di seluruh dunia mendapatkan kabar duka dengan wafatnya salah satu ulama yang luar biasa kontribusinya terhadap dunia Islam, yaitu Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahimahullah. Beliau merupakan ulama kelahiran Mesir yang saat ini tinggal dan berdomisili di negara Qatar. Kontribusi beliau terhadap umat Islam dan juga terhadap dunia sangat luar biasa sekali, baik melalui karya-karya fenomenal beliau. Di antaranya ada kitab Fiqhus Zakah ya, jadi kitab ini merupakan karya beliau yang sangat fenomenal, karya disertasi beliau yang beliau tulis, dan kitab ini menjadi rujukan di berbagai belahan dunia. Juga kitab-kitab beliau yang lain yang tentu saja sangat luar biasa sekali kontribusinya terhadap dunia Islam, dalam dunia pemikiran Islam maupun dunia hukum Islam. Beliau juga terkenal sebagai seorang ulama yang pemberani, yang tidak takut untuk menyuarakan kebenaran dan membela kepentingan umat Islam. Maka pada kesempatan kali ini saya mewakili keluarga besar Markas Tahfidz Balita Al-Furqon Gresik mengucapkan turut berbela-sungkawa yang sedalam-dalamnya atas wafatnya Syekh Dr. Yusuf Al-Qaradawi. Semoga Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal soleh beliau dan mengampuni dosa-dosa beliau, serta memasukkan beliau ke dalam golongan orang-orang yang bertakwa, ke dalam barisan para nabi, para syuhada, para siddiqin dan para solehin. Wa hasuna ulaika rafiqah, karena mereka adalah sebaik-baik teman, mereka adalah sebaik-baik tempat berkumpul. Kita semua mendoakan agar Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan rahmat kepada beliau. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa ghasilhu bima'in wasaljin wa bardin wa naqqihi minal khataaya kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa zawjan khairan min zawjihi wa qihi fitnatal qabri wa adzaban nar. Allahumma stajib doa'ana ya Rabbana ya Rabbal alamin. Kemudian selanjutnya, semoga wafatnya beliau ini bisa menjadikan kita semua umat Islam bisa kita jadikan sebagai ibrah, yaitu dengan senantiasa bermujahadah, berjihad, terutama kepada para penuntut ilmu dimanapun kita berada, khususnya ulum syar'i. Semoga kita semua bisa meneruskan perjuangan dan cita-cita beliau, khususnya kepada murid-murid kami di Markas Tahfidz Balita Al-Furqon ya. Beliau pernah bercerita pada suatu hari, di dalam suatu pertemuan beliau pernah bercerita bahwasanya dulu waktu beliau kecil, beliau sudah hidup di dunia ilmu, beliau sudah hidup di dalam dunia keilmuan. Beliau pernah bercerita bahwasanya beliau ditinggal oleh ayah beliau sejak usia belia, sejak usia dini, sehingga waktu itu yang mengasuh beliau adalah paman atau kakak beliau. Nah, beliau belajar di, kalau istilah dulu namanya kutab ya, beliau belajar di kutab. Beliau ini lahirnya tahun 1926 Masehi ya, kalau di Indonesia itu jauh sebelum Indonesia merdeka beliau sudah lahir. Nah, di kutab inilah beliau belajar pertama kali menghafal Al-Quran ya.
dan menghafal Al-Quran dalam usia yang sangat belia. Beliau berhasil menghafal Al-Quran dalam usia sangat belia. Beliau bercerita bahwa ketika beliau belajar di Kutab itu, beliau sering tidur di perpustakaan Kutab, tidur di atas Kutab. Dan karena perpustakaan Kutab waktu itu tidak seperti sekarang yang ada lantai yang luar biasa ya, lantai yang nyaman, bahkan ada kasur dan sebagainya ya, masih beralasan tanah. Itu banyak kalau di tempat kita ada serangga-serangga ya, kalau orang Jawa itu nyebutnya tinggi. Jadi beliau digigiti oleh tinggi-tinggi atau serangga-serangga itu ya, karena beliau sering menginap di situ ya. Dan bahkan beliau lebih dulu datang daripada penjaga perpustakaan. Ini menunjukkan sangat semangat beliau yang sangat luar biasa dalam menuntut ilmu, sehingga kita saksikan melalui perantara semangat beliau yang luar biasa itu dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, akhirnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan beliau sebagai salah satu ulama panutan, bukan hanya panutan di negeri beliau tapi panutan umat Islam di seluruh dunia di abad ini. Maka sekali lagi mudah-mudahan kita semua bisa meneladani sifat-sifat mulia beliau, dan mudah-mudahan beliau bisa tenang di alam barzakh, dimudahkan dalam menjawab pertanyaan kubur, dan dikumpulkan bersama orang-orang yang soleh yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.